Gusto man niya laging kayo sa sinililila. Atina. Opo naman eh. Ano? Dadadadadadada. Dadadadada naman. Opo eh. Dadadadada naman talaga yan. Ganda naman yun. Ismail. Ismail naman. Lapas-lapas na dila talaga oh. Ito na. Tina. Bebe. Ay, ay, nak. Ay, sa eskwela talaga. Yabang naman, oh. Ay, yabang, oh. Ay, pero pakit naman talaga sa camera, eh. Ano, danda. Mulat na mulat ang mata niya. Ay, abo. Abo. Mata, abo. Ano? Ay, naduling man. Naduling na yan. Nga po. Yabang man yan eh. Atina. Ganda-ganda.